Thang ateng vang apot, just minute pen neli pachini pon nangji abang ke pini ISBT athengno along ladak Rongpharpi Rongbe akumlin along kopi pusi nelitum ladak kedo nangkok ma putangte athe la Rongpharpi Rongbe aphanta ilitum kaiketa aman apeng chipi pon nangji. Athe lake ilitum identity mati di. Amatsi alanglitum aphan jongsi ilitum aman apeng chipi ponlote ilitum ahirjume ta long ponji pusi nelitum dak Rongpharpi Rongbe akumlin athengno pini press meet kachopha pon ke lapulo. Athe ilitum mo pen pu ilitum asar ta thanlo, ilitum pini arni an Hemprek mate Article 244A longlelang. Ilitum 1951 abang ke itum district nanglonglo, 1952 council nangkimlo, 1952 pen itum Karbi Anglong and Dima Hasao akadiman pini arni an ta chunchedet. Mo pen sa kipuson si program a-state kelong laplo, ilitum langram tang Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Telangana, Chhattisgarh, lahai atum itum hangraplo, alanglitum abang long laplo. Ta ilitum pini arni an ta longledet. Pini arni an 74 years nangplengdet an ta pini arni an ilitum longledet. Lasi ladak along abang ke kachiningri kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta labangso aputhak anto se initiative dengthu nangji pusi kalak neli chiningri pon Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan lapen 15 August arni labangso Article 244A aputhak chingki chethan pon nangji mate hadak paklang pon nangji pusi neli tame chiningri pon. Athe ilitum 15 August ke ilitum celebrate dun jongjong pusi neli lakha ponji. Athe ilitum ta India citizenship pajoine si itum ka-celebrate dun chot. Chelakha damlo tangte ilitum abang ke ningduk memelang, ilitum ke long kejok van arni kalidetlo 15 August arni abang ke. Bang kaprek kaprek a-state kejok van arni pusi bang celebration lo, ilitum ilitum abang kejok van arni longledet. Lasi mo pen pu sar kethan asonsi ilitum Hemprek apharman kithi kejang ta dopiklo, ilitum keduk kesung khopiklo, prek kaprek abang kesung dopik, ilitum Karbi atum chelakha un-e. Lasi labangso kesung keboi pini arni ilitum 74 years complete et anta pini arni itum akadiman ke chunchedet abang ke ning oi meme khangjang. Lasi ilitum abang ke independent arni sitame celebrate nangji sita lake India citizenship pu ajoine si celebrate chot. Ahokpet ke Karbi atum kejok van arni kali pusi neli kalakha pon. Lasi prapjin pen central government atum tame lahai aputhak bang Karbi Anglong arat atum aphan nangjinso pen initiative dengserak nangji pusi neli ahin pen ta mane kalakha ponlo mate kipudun kangtunglo. Lasi ilitum kaike tame chethan tangte akeduk akesung dopik Karbi Anglong apharman, Hemprek apharman pen kithi kejang, la areng ahu keso atum, chitiming phat kachepachek atum an tame pini arni chelakha lote dopik, lasi ningduk meme khangjang. Lasi Hemprek alam ke itum tingne rang asonsi nangman tanglo, lasi puthot ilitum chirimain nangji pu ajoine si nelitum pini ladak kevanglo. Athe non abang ke Karbi Anglong arat ke Hemprek aphan tingne rang ason nangmandet. Neliphan nangpuji arta komhek tame lahai aputhak ningjedun aret puji. Sitame kelong nangji aret do pu chichini nelitum ta theklong dak. Bharat chari alo along nangtokpidak, Songbidhan along nangtokpidak. Anta ilitum pini arni anta Article 244A mate Hemprek aphan tingne rang putangte ilitum kelongledetji. Lasi lahai tingne rang rang apot abang ke ilitum puthot chirimain thulo tangte ilitum ining dopo, ilitum ining do pen kaiketa Karbi atum ta okvi isivet unity do nangpo pusi neli abang ke kalakha ponlo. Lasi unity dolo tangte ilitum akadiman ta chunji pusi matha pon lapen ahoklo, nelitum pen tingne rang pu ahok. Kipu pon lake ahok alam. Pini arni itum Karbi Anglong kaprek prek kaprek alam si itum pachethang rong titi ta Hemprek aphan ke tingne rang binonglo lake. Lasi tingne nangnelo ilitum. Tingne nangnelo. Lasi la Droupadi Murmu, India President Droupadi Murmu akehaipi aphan tame chiningrilo. Alangli tame Karbi Anglong arat aphan mathara, Karbi atum akangchil pen Dima Hasao akangchil pu nangchinira, la ilitum akadiman abang. Ho 1951 pen ilitum district nanglongdet pen 1952 pen ke ilitum Hemprek mate Article 244A hangphitlo. Lasi labangso kehang nang along ke alangli nangchedondun nangji, nangpachunpi nangji pusi neli ahin pen tame chiningri ponlo.